Dzina la Tati ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi tsiku lolemba pa 26 December chaka cha 2022. Taonana abale, titangomaliza kukondwerera chaka cha Christmas, tasinthanso makaka, tabwera ku redi, tabwera ku magazi, tabwera ku nsembe. Tikuchita chaka cha Stephano oyera, malitiri oyamba kufera chikhulupiriro. Akufuna ationetse kuti mwana Yesu amene tikumkondwerera, Mulungu mwana amene wakhala munthu nzathu, akutikodola kuti tipereke moyo wathu onse chifukwa cha iye, chifukwa cha dzina lake, chifukwa cha uthenga wake. Pamene tikuchita chaka cha Christmas, tili okonzeka bwanji kufa ku makhalidwe osiyanasiyana, tili okonzeka bwanji kufa ku zilakolako zathu, kuti tintsatire Yesu Khristu amene wabwera ndi mtendere, chikondi komanso chiyembekezo. Mawu oyamba akuchokera m'buku la ntchito za apostoli, ntchito za atumwi, mutu wa 6 ndi 8 kulekeza 10, kudzawerenganso mutu wa 7 ndi 54 kulekeza 60. Salimo yathu ya tsiku lalero ndi Salimo namba 31, ndipereka moyo wanga m'manja mwanu. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu oyera, mutu wa 10 ndi 17 kulekeza 22. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke, kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyena abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Ambuye akhale nanu. Mawu mu mthenga wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 10 ndime ya 17 kulekeza 22. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, anthu muchenjere nawo, pakuti adzakuperekani ku mabwalo a milandu, ndipo adzakukwapulani m'nyumba zawo za mapemphero. Adzapita nanu kwa nduna ndi kwa mfumu chifukwa cha ine, mwakuti mudzandichitira umboni pamaso pawo ndi pamaso pa anthu a mitundu ina. Akadzakutengerani ku milandu musadzade nkhawa, nkumanena kuti, kodi tikakambe bwanji kapena kuti ndikanene chiyani. Mudzapatsidwa pa nthawi imeneyo mawu oti munene. Pajatu odzalankhula sinu ayi, koma ndi Mzimu wa Atate anu ndi amene adzayankhula kudzera mwa inu. M'bale azidzapereka m'bale wake kuti aphedwe, bambo azidzapereka mwana wake, ana adzaukira makolo awo mpaka kuwaphetsa. Anthu onse adzadana nanu chifukwa cha ine, koma yemwe adzalimbikire mpaka potsiriza, ameneyo ndiye adzapulumuke. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, monga ndanenera poyamba kuti tili mkatikati mwa chikondwerero cha Christmas. Dzulo laliwisiri timanena kuti wabadwa. Ulemu kwa Mulungu kumwambamwamba, mtendere kwa anthu akufuna kwabwino, inu ine ife. Ngati ndife anthu akufuna kwabwino, mtendere wa Khristu ukhala nafe, mtendere wa Khristu uli nafe. Ngakhale titakhala kuti tilibe kufuna kwabwino, Mulungu sasankha, Mulungu akupereka mtendere umenewo. Komatu kuti mtendere umene ufike pachimake, koma kuti chikondwerero chimene chifike pachimake, Ambuye Yesu lero akupereka uthenga unena kuti Christmas tanthauzo lake ndi chani. Christmas sikudya, Christmas sikumwa, Christmas siphulipuli maluwa amene tikuona, kapena mababu osiyanasiyana amene takongoletsa, kapena maberu. Christmas tanthauzo lake ndiye kudzikhuthula, ndiye kudzipereka, ndiye kufa chifukwa cha iye amene watibadwira. Nchifukwa chake tsiku la lero tikukondwerera kapena tikulingalira moyo wa Stephano. Stephano Mkhristo oyamba, Stephano otsatira oyamba kufa chifukwa cha dzina la Khristu. Taonani chikuchitika ndi chani. Stephano anapatsidwa ntchito ngati dikoni, ogawa, otumikira, othandizira atumwi amene anali kugwira ntchito yolalika mthenga wabwino. Iye nkumang'anira the other side of humanity, monga timanenera mu mpingo wathu wa Ekereziya kuti munthu ndi thupi ndi mzimu. Pamene atumwi anali kujijirika kuthandizira uzimu wa anthu, Stephano ndi anzake anapatsidwa gawo lina, social responsibility,
kuyang'anira kuti anthu apange bwanji, anthu athandizika bwanji, makamaka ku nkhani ya zogawa zakudya ndi zina zotero. Koma chosangalatsa ndi Stephano ndichonena kuti tamva kuti anali munthu woyera mtima, anali munthu odzazidwa ndi Mzimu Woyera, amene watu akhale mawu amphamvu otitsogolera pamene tikukonzekeranso kulowa chaka chatsopano cha 2023. Odzazidwa ndi Mzimu Woyera, amene amayenda ndi Mzimu Woyera, amene amayesetsa kuyeretsa moyo wake, saopa zimene zikubwera mmoyo mwake. Masiku ano tikukumana ndi zipsinjo zosiyanasiyana, mayesero osiyanasiyana, mayesero auzimu, mayesero azachuma, mayesero amaubale, mayesero osiyanasiyana amene timapezekamo. Pokha ngati tiyenda ndi Mzimu Woyera, pokha ngati tilola Mzimu Woyera monga nalili Stephano, ndi pamene sitidzaopa chimene chikubwera pa moyo wathu. Dyera lonse tikunenali, katangale yense tikunenayo, mtima wankhwidzi onse tikunenawo, mtima odziunjikira onse tikunenawo, zonse zimene tikuziona zimene zili antithetical to the gospel values, zimene zikusemphana ndi mthenga wabwino, ndi chifukwa chonena kuti anthu tikukhala ndi mantha. Ndikapanda kupezeratu ndalama lero, sabata yamawa, wiki yamawa, ana anga adzakhala potani, abwenzi anga adzakhala potani. Nchifukwa mukuona anthu masiku ano akungomanga munthu 70 years kumangomanga zinyumba zambirimbiri, mudzadyerera liti? Alibe mtendere, ali ndi mantha, alibe Mzimu Woyera. Stephano akutipatsa chitsanzo chimenechi. Oyenda ndi Ambuye Yesu, oyenda ndi Mzimu Woyera, amene akukhala mchiyero, samaopa. Ndipo amanena zoona. Chifukwa onena zoona, okamutanidzidzimutsa kutulo, anenabe zoona. Mfundo yachiwiri, tisanafike ku imfa yake enieni, kuphatikiza kuyera mtimako, kuphatikiza kukhala ndi Mzimu Woyera, mukaona kuti Stephano anali odziwa malemba. He was scholarly in scripture. Tachuluka anthu masiku ano amene tikulalika dzina la Mulungu, good and fine, Mulungu akufuna ofalitsa mthenga ambiri. Komano tisanamize anthu zinthu zimene we are not sure of. Nchifukwa anthu tikumati kungowerenga passage ina, kunena kuti dziko likutha, kuwerenga passage ina, khala ngati Bible likudzitsutsa. Timvetse malemba oyera. Tikamvetsa tapanga defend, tikapanga defend taphunzitsa ena, tikaphunzitsa ena amvetsa Yesu Khristu amene akutikodola kuti tiziyenda naye. Sungapereke chimene ulibe. Komatu ambiri masiku ano tikupereka, tikukakamiza kupereka zimene tilibe. Nde tikufuna mthenga wabwino uzimveka monga mmene ife tikufunira, osati monga mmene Yesu Khristu ndi mpingo wake afunira. Ayi, monga Stephano uja titadzazidwa ndi Mzimu Woyera, tikakhala anthu opemphera, tikhalenso ndi khama lomvetsetsa ndi kudziwa malemba oyera. Kumvetsetsa ndi kudziwa malemba oyera sikupita ku skulu katenga degree, sikupita ku seminary, sikupita ku theological college. Tili ndi nthawi yomawerenga malemba tsiku ndi tsiku. Pamene sitikumamvetsa ndi kumakambirana, pamene sitikumamvetsa ndi kumampempha Mzimu Woyerayo azitipanga guide. Stephano Woyera analodzazidwa ndi Mzimu Woyera komanso odziwa malemba. Nchifukwa chake kudziwa malemba kwake kuja, anthu ena anayamba kumpangira sanje. Chifukwa mmene analalika mwamphamvu, analikulalika zogwira mtima. Chachitatu chimene chikundiopsa ndi imfa ya Stephano, ndichonena kuti monga anenera pa Salimo 55 ndi 12, akuti ondizunzayo, ondikambira zoyipayo, ondisemera zinyauyo, akanakhala kuti ndi mdani wanga ndikanamvetsa. Koma ndiwe mnzanga, amene ndimadya naye mbali imodzi, amene ukundizunza, amene ukundipha, chisoni chake chinali chachikulu. Salimo namba 55 imangotsindika kuti amene amatichita chipongwe, amene amatisowetsa mtendere, amene amaononga mayina athu, amene adzaononge ntchito yathu, amene adzaononge usembe wanga, amene adzaononge banja lanu, amene adzaononge business yanu, si anthu adera, si anthu apatali. Taonani imfa ya Stephano. Anthu amene anathandizira kuti Stephano aphedwe ndi anthu amene amatsutsana naye pa zachipembedzo, ndi anthu amene anaoneka kuti tigwiritse ntchito chiyankhulo cha Chinyamata, Stephano akushayina, anthu akumpatsa moralo, ndi anaona ngati kuti awachotsera shine. Nchifukwa anayamba kulimbana naye ma debates, umadziwa chani, utiphunzitsa chani, iwe ndiwe ndani, wachokera kuti. Mpaka analimbana naye to the extent nkumpereka m'manja mwa adani, to the extent kuti iweni nkumponya miyala. Anthu amene analikulalika mthenga wabwino, anthu amene amadziona kuti amakhala nyumba ya Mulungu, anthu amene amenera kuti amvetse Stephano kuti ntchito imene analikugwira si yake koma ya Mulungu, ndi anthu amene anampachika, ndi anthu amene anamupha. The most fierce wolves are your friends, those you eat together, those you walk with, those you share with, those you trust. Tikhale osamala,
tisakhulupirire munthu wina aliyense mpaka kupereka moyo wathu kopereka nkwa Mulungu yekha basi. Imfa ya Stephano ndi chenjezo la mphamvu, kunena kuti alipo anthu ambiri mmoyo uno amaona ngati akuchita zinthu m'dzina la Mulungu, amaona ngati kakuimba kwaya m'dzina la Mulungu, timaona ngati ndifa nsembe m'dzina la Mulungu, timaona ngati zimene tikupanga ndifa profeti m'dzina la Mulungu. Amene ananzuza Stephano amaona ngati akumuzunza m'dzina la Mulungu. The question is, chimene mmapanga inu, zimene ndimapanga ine, zimene tikupanga ife, tikuzipangadi m'dzina la Mulungu kapena tikungopanga za Mulungu? Tikhale nawo mtima omadzifufuza, tikhale nawo mtima omadzitsutsa, tikhale nawo mtima omadziunguza, tikhale nawo mtima omadzitsutsa kuti kodi zimene ndikupangazi, zimene ndapanga mchaka cha 2022, zimene ndipange mchaka cha 2023, ndizipangadi m'dzina la Mulungu? Potsirizira, Stephano akukhala chitsanzo mboni kwa ife kuti aliyense otsatira Ambuye adzadana ndi makolo ake, adzadana ndi abwenzi ake, adzadana ndi anzake, adzadana ngakhale ndi moyo wake omwe chifukwa cha mthenga wabwino. Stephano sanaope kufera Yesu Khristu. Ndi mboni ya choona, ndi mboni ya mthenga wabwino, ndi mboni ya mwana Yesu. Inu ndine tikufera chani? Inu ndine chimene timatena kuti tikuperekerapo mtima wathu, ndalama zathu, mphamvu zathu, nzeru zathu, maganizo athu, timathera pachani? Tikamatha tsiku kuti tikugona, timakhala satisfied kuti ndamtumikira Mulungu, ndaphunzira za Mulungu? Akuti iwo amene amakhala nyumba ya mapemphero yopatsa ufulu, amakhala nyumba yonena kuti ifeyo ndi nyumba yopereka ufulu, akuti adayamba kutsutsana naye, koma ataona kuti alephera kumgonjetsa chifukwa iye ankayankhula zochokera kwa Mzimu Woyera, ndi pamene adamukozera chiwembo. Anthu amene amakhala kuti akukhala nyumba kuti yopereka ufulu koma akulephera kupereka ufulu. Tilipo amene mwina timakhala ngati tikumenyera maufulu ayena koma mwinanso tikumenyera maufulu athu okha. Tilipo amene timaona ngati tikuwachitira ena zabwino koma tikudzichitira ife ene osati amene timati tikuwachitira. Koma chimene tikuona nchonena kuti Stephano anakana kukhala ngati wina aliyense. Iwo aja polimbana naye amafuna Stephano atsike afike pa level yawo. Stephen refused to be like them or to be like anybody else. Ino ndine chimene chikuti phambiri masiku ano ndi chimene ndikuti timafuna kuti tikhale monga wina aliyense, tiyankhule monga wina aliyense, tivale monga wina aliyense, tidye monga wina aliyense, tipemphere monga wina aliyense, tiyimbe monga wina aliyense. Tikadzangotsitsa ma standards athu kufika poti tufuna tizipanga monga mmene wina aliyense akupangira, tidziwe kuti chiwonongeko chathu monga anthu amene amati ndiopereka ufulu analili kulephera kupereka ufuluwo nafenso chafika. Tapempherera achinyamata athu makamaka iwo amene amathandizira misa chifukwa Stephano ndi nkhoso yawo. Mutumiki mwawo alolere kumfa kuzilakolako zambiri, kumakhalidwe oyipa ambiri chifukwa cha dzina la Khristu. Ife tonse timpemphe Stephano atithandize kufa imfa zosiyanasiyana moyo wathu wauzimu kuti tikhale nawo moyo watsopano, moyo wa Yesu Khristu amene watibadwira, amene akutipatsa ufulu ndi mtendere. Ndikufunireni abale ndi alongo tsiku lopambana. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.